heta hian khoi hi nge khatma sabang le number 5 ke khatma sabang achan chu panga tonga pani inzom na lai khi aphui dei rom helai hian sakong an zat nge mu thei de ke chu palli ka muwa achan chu heng ho hian ni adang hui nem helai hian sabom en zangai mu thei de se ro meng ti khan uduk deuh khan in lo zong ve mai don ya heta hian tu hi nge chak zo ga rin utok hi a chak zo kang a chan chu a ngonga a re be tlat awangin a rek ang chu panga ti chuan utok hi a chuak to mai don ani a to bera hian engzange tur le a chana chu somli tur ani a chan chu en wangwang ta la number pani bel chua le amma rutal lo omsa bel khom zel kha a to pa hian an sam pe zela en tirnan pani le panga bel chu pasari nia pasari le panga kan bel le chuan som pani alo chuak ta chu tiang chum pakhet le som pakhat kan bela som pakwa lo nia som pakwa le achung mi som ni pakhat kan bel le chuanin somli alo chuak thei ta ni he tep hi en wangwang la khoya hian nge tuiro chuak ma sobek theyang le ole ring digam lo enang o pani na kha achuak ma sobek ani en non le chin tiang hei hi an wangwang la thil dik lo hui nem akut om dan khi en chet la alan dan khi ading lo ni heta hian enge dik lo om le le an pi pu sui dan khen ta la a thun me thei don lo hum phai mani hei hi an le wangwang la enge dik lo om le an nung kwa khi ate ma ma ni engtin nge long khe lo lu theyang tong amakani hei hi an wangwang la enge thil dik lo om le bucket khaina khi among lama om de ya amakasin heta hian tu hi nge hi mangle hei chu ol tong pathum na khi hi mang en wangwang la tu hi nge itran pui ma sak berang le
pakhat nei thlan chuan thil ngai tu lok ma sa thlap thrin mi ni tina nia alandan anga che pop pangchi kha ini ro tina ni pahni nei thlan chuan mi sensitive tak mai nia I thin lung ana ma a mi te khongai na po inei thoi thrin tina ni pathum nei thlan chuan kholai nuam ti ve tak mi nia thian te zinga po apui pa deuh ini thinang mi ten ti tuwa an ti bak ti vak tul ti lem lo mi mani na pual thataka thok mai chi khai ni pali nei thlan ro chuan ron he ol tak mai mi nia haul sam lam le nuam lam kha I on mai thin wa chuan nuam mi ti in hanjin kho thon vel po nuam mi ti viau ni ole khang kan sei jinga khan I than le I mi zia in midam ti kha comment la mai kon sei vela don nia ke chu ka than ne in mil khop mai ma se enge ka than ti chu ko sei ro mai ange heng te hi uluk takin en la imit ala chak thato kem ti yu khe thei don nia amha sabera chuan rong sen enza ni mule achana chu panga ni pathina chuan circle enzan nge mu han chiak te de achana chu som pong ko ni ole pathum na helai hian kalar rong enza ni mu achana chu pathum mania ahing avar le purple omani palina heta hian black dot antia dot enza nge mu le achana chu som pathi ani pangana helai hian sa ka le zang nge hu han an te de achana chu pali ani ole perok na hanen bang la engran nung nei mule panda ani pasarina hi hanen bang la number singa ai tam huthem achana chu heng hong ni pali paruk
pasari pakhat pahnih pathum pariat pakua bial heng ho hi amu the ni ole pariat na heta hian mi pahnih I hmu thei an stickman an tia mi pahnih kan hmu thei ani ngun deuhin han nan lei kha thian an da ole pakuana chuan heta hian mei chelem ni hmu thei an tikhan ni kha thian an da top beka chuan helai orange color a biala hian a khoi zok ngel dian zok le anin ti acheni ole enzat nge hmu dik thei ti ha komen ai do sei don ya kyoto zong zong te khati zong khan le se athar zel in endu chuan ni tin athar zel o mem ti kha lo chek thrinura be la kha chu met kha do chu a chan chu puitling en deu chi te no panglom thil te hote te te kan ti pol noya enge chuak thara kon thleng kan dona in ning mai mai ni in zawai chunga lom thu ko se